Баграт аймаандағы Сарыхас аалдағы «Зоренька» олған сады 2015 чылда тоғынып пастаан. Пӱӱнгі кӱнде ӱс группада прай 60 пала. Оларнаң тоғынча тӧрт воспитатель. Иркеҷектерні прай саринаң тиледіп ӧскірер чахсы оңдайлар кӧрілік. Палаларның азах холларын тыытчаң тренажёр, спорт паза музыка заллары пар. Кӧг ӱгретчізі Наталья Толмашова ортын паза улуғ группалардағы олғанахтарны хакас теелбектерін толдырарға ӱгретче. Палаларға анзы уғаа чапсых пілдірче. Ідӧк олар неделяда ікі хати, вторникте паза четвергте, хакас ырларын ӱгренчелер. Полған на олған ӱгретчінің соонҷа таныс нимес сӧстерні орта адирға кӱстенче. Кӧгліг сарынахтар палаҷахтар кӧңнілерін кӧдірібісчелер. Пу урокта олар чахсы тынанып алчалар. Ойыннар ойнапчабыс. Паза считалочка пар пістің, олар тоже хынчалар. Хайдағ ойыннар анда, примерно, ол пағ тартызары, мелей тастазары, ол ойыннарға хынчалар олар. Паза нимедең, ну, илееде ол ойыннар пістің. Хайди піс оларда ойнапчабыс. Тадар кӧгенектер кизерге хынчалар олар, пістің пар тігіліг. Наталья Толмашова ідӧк иркеҷектерні хакас культуразынаң тирең таныстырар пӧгіннең олған садында музей пулуңазын азып алған. Позы ох тадар иб идіп алған. Аның сол саринда ир кізінің чардығы паза оң саринда ипчі кізінің. Исте иреннің тиріглерін паза аймах ідіс-хамыстар хоостап салған. Амды кӧг ӱгретчізі олғанахтарны ипчі чонның чазанҷыхтарынаң, хакас кӧг тиріглерінең таныстырча. Ідӧк холнаң аймах тоғыстар идерге кӧніктірче. Хоостығ мелейлер, маймахтар. Музейде олғанахтарға кӧріп, тутхылап алҷаң илееде ниме чыыл парған. Юртаны иткебіс специально, чтобы ниме палалар мында, потому что Сарығас аалда ӧӧн хакас палалары почти чоғыл. Прай мында аймах пасха нациялығ семьялар чуртапча. Ну, конечно, палалар андағ олар. Чуваштар, хохолар, но тадар палалары чистый пірдее чоғыл. Сарыхас аалдағы олғаннар хакас чонның культуразынаң танызып, постың чирін паза тархынын улуғлирға паза аарлирға кӧнікчелер.